Selâm aleyküm, dostlar! Eñ güzel dağlar, Qırımda, eñ güzel çöller, Qırımda, eñ güzel deñiz de tamam bizim Vatanımızda. Heştek işte yayını Qırımnıñ cenübiy taraflarda ve tamam mında biz bugün ilham qıdıracaqmız. Bugün programmamızda. Seyaatımıznı Qapqal deresi ve Curcurdan başlaymız. Heştek işte dağlarda yerleşken Ulu Özen köyünde. Köyde aqqan bol suvlu Ulu Özenniñ şuvuldası. Eski ve meraqlı Cıyın çoqrağınıñ suvları. Qomşu Küçük Özen köyünde yerleşken güzel Tuzluq qayası. Küçük Özen köyüniñ qırımtatar soqaqları ve eski camisi. Quru Özende Qara deñizge kirgen Ulu Özenden zevq alamız. Quru Özende eñ yüksek noqtada turğan acayip Allahnıñ evi. Demek, dostlar, bugün Heştek işte yayını Ulu Özennen teşkil olunğan uvasında yerleşken köylerni ziyaret etecek. Olar arasında Ulu Özen, Küçük Özen ve Quru Özen. Seyaatımıznı ise tamam Ulu Özennen tanışuvından başlaymız. Dostlar, söz sırası Küçük Özende başqa güzel özen bar. O aqqında biz mıtlaqa sizge tarif etecekmiz. Şu köyler yanında yerleşkeni sebebinden çoqusı seyaatçılar olarnı beraber ziyaret eteler, biz de aynı öyle yapacaqmız. Cenübiy yalısında aqqan Ulu özeni aqqında Qırımnı ve seyaatlarnı sevginliler mıtlaqa bileler. Onıñ uzunlığı tahminen 12 kilometr. Bu güzel özen ise iç bir kimseni pervasız qaldırmaz. Cenübiy taraflarda aqqan büyük özenler Qırım dağlardan başlana ve Qara deñizge kelip tüşe. Ulu özenniñ yolu ise Demirci yayladan başlana, köllerge aqıp, o tabiatnıñ inceligini daa da güzel yapa. Belli olğanı kibi, Ulu Özen, bu qırımtatar serlevası. Amma özenniñ adı ile bağlı olğan daa bir meraqlı fakt, Aluşta şeeri yanında aynı serlevasını taşığan özen aqa eken, şu cümleden bu özenniñ adı Şarqiy Ulu Özen. Ulu özen güzel ve acayip Qapqal deresinde aqa. Qapqal deresi ise bu devlet muvaqqat qoruğı sayıla. Qoruğınıñ esas maqsadı unikal tabiatınıñ saqlanmasıdır. Dereni şimal taraftan qorçalağan demirci öz tişlernen qaşqırnıñ ağızını añdıra. Şu cümleden ecdatlarımız oña türkiy qapqal adını berdi. Qapqal muvaqqat qoruğı 200 gektarlıq territoriyasında yerleşti. Onıñ eñ populâr obyekti, elbette, Cur-cur uçansuvıdır. Yürüñiz! Çal deresinde şarqiy Ulu Özen bosağalarnıñ kaskadını ve Curcur uçansuvnı teşkil ete. Uçansuvnıñ yüksekligi on beş metr, Qırımnıñ eñ belli ve eñ güzel yerlerden birisidir. Cürcür Qırımnıñ eñ bol suvlu uçansuvıdır. Suv mında atta sıcaq mevsimlerde bar. Amma eñ esası, o pek dülber, tek baqıñız! Dostlar, Cur-Cur yanında mına böyle foto zona bar ve mında yazılğan, Men Cur-Curnı pek sevem, heşteg işte de bu yerni pek begendi ve şu cümleden sizler içün tamamında ananeviy bahşışımıznı qaldıramız. Bizge fotosuretlerni yollamağa unutmañız. Ulu özen Qırım dağlarda yol ala ve tamam Qara deñizge kire. Yol boyu ise o bir qaç güzel köylerde aqa, tamam olarğa biz yol alamız. Birinci toqtav yerimiz, güzel Ulu Özen köyü. Bu yer bir çoq sebepten turistler arasında pek populârdır. Eñ esas sebebi, tekrarlanmaz manzaralar. Qomşu Küçük Özen ve Quru Özen köyleri turistlerni daa da çoq yazda qabul ete. Ulu Özen ise ayrı koloritini taşığan köyçik. Mında tek yazda degil de, er vaqıt raatlanmaq mümkün. Birinciden, elbette, bu Curcurğa ekskursiyalar. Ekinciden, dağlarnen sarılıp alınğan Ulu Özen qışta da, baarde de, küzde de, er angi mevsimde güzeldir. Al-azırda Generalsk adlandırılğan köy 1945 senesine qadar Ulu Özen adını taşıy edi. Köy Aluştadan 32 kilometr mesafede turmaqta. Ulu Özen köyünde añ-aneviy köydeşler körüşüvi de olıp keçe. Vatandaşlarımız deyler ki, evel-ezelden mında bütün bayramlarnı ve merasimlerni qomşu köylernen de keçire ediler. Teatta bulunğan Yevgeniy Markov bu yerlerde ceviz terekleriniñ çoqluğını qayd ete edi. Kerçekten de mında evel-ezelden büyük ceviz bağçalar bar edi. Şunıñ içün mında yaşağanlılar pek ceviz aşlarını seve ediler. İnternette Ulu Özende ösken meraqlı bir dut teregi aqqında malümatını tapmaq mümkün. Onıñ adı Rezniçenko dut teregi ve o tabiatınıñ abidesi sayılğan eken. Amma yerli sakinler bizge ayttılar ki, 200 yaşını toldurğan terek tahminen beş yıl evelsi yıqıldı, amma Ulu Özenliler onıñ yanında yañı dut teregini saçtılar. Menimce, pek güzel ğaye. 1700-nci senesi köyde büyük cami quruldı. Afsus ki, 1960-ncı seneleri o yoq olundı. Eski cami beş yüzge yaqın insanlarnı sığdıra bile edi eken. Qırımtatar halqı Vatandan sürgün etilginden soñ çoqusı diniy binalarımız yoq etilmege başladı. Amma Vatanğa qaytqan halqımız Allah evleriniñ canlandırmasına ayrı emiyet bere edi. Bütün zorluqlarğa ve köyde tek onğa yaqın qorantağa olğanına baqmadan, yerli sakinler Ulu Özende yañı camini qurmağa qararğa keldiler. Al-azırda caminiñ qurulışı devam ete. Bu ise cıyın çoqrağı. Bütün cıyınlar tamam bu yerde keçirilgeni sebebinden o tamam böyle sevirlivasını aldı. Mında evel-ezelden yaşağan qartlarımız deyler ki, onı Musa degen bir insan qurğan edi. Biz nevbetteki toqtav yerimizge yol alamız ve bu Küçük Özen olacaq. Yürüñiz! Küçük Özen ya da Maloreçenskoye cenübiy Qırımnıñ eñ belli köylerden birisi. Siz azırsıñız? Yürüñiz! Daa bir güzel qırımtatar köyçügi, güzel deñiz ve dağlar aqqında bizim ecdatlarımız bir çoq efsanelerni yarattılar. Olarnı, elbette, güzel tabiatımız ilhamlandırdı. Şimdi biz köyniñ camisinen, bağ-bağçalarnen ve abidelernen tanış olacaqmız. Köyge kirgeninen tamam olardan birisini köremiz. Belli olğanı kibi, tamam şu köyde qırımtatar efsaneviy oyuncısı, baletmeyster Akim Cemilev doğdı. Al-azırda Küçük Özende bu aqta bildirgen abide tura. Küçük Özenniñ camisi tahminen on doquzıncı asırnıñ birinci qısımda quruldı. Yerli sakinlerniñ küçü ile o restavratsiyadan keçti. Şimdi o bütün dindaşlarımız içün açıq. Köyniñ acayip camisi eski olğanını birden añlayışlı ola, tartamlar, taş ve pencere közleri. Restavratsiyadan soñ cami kendi özgünligini coymadı. Camide olğan minaretini ise yerli sakinler öz küçünen ğayrıdan tiklediler. Qırımnıñ cenübiy yalısında yerleşken çoqusı yerlerde kibi, mında da yüzüm bağ-bağçalar bar. Belli olğanı kibi, bizim ecdatlarımız evel-ezelden tamam bu medeniyetini östüre ediler. Köyde kezmek içün sizge maşna iç de kerek degil. Bundan daa da güzel mında cayav kezintige çıqmaqtır. Bu köyde pek çoq güzel yolçıqlar bar. Küçük Özen köyünde başqa Orta Özen aqa ve çoqusı cenübiy özenler kibi o tamam Qara deñizge kire. Küçük Özende belli Kök lagunası bar ve bu yerde pek temiz suv eken. Şu cümleden bu yer tek seyaatçılarnı degil de, belli insanlarnı da ilhamlandırdı. Misal olaraq, tamam bu yerde Ostrov sokroviş adlı filmniñ çekimleri olıp keçti. Körfez eki taraftan qayalarnen qorçalanğan, şunıñ içün lagunasına kirmek o qadar qolay degil. Küçük Özende tabiat tarafından yaratılğan daa bir meraqlı abide bar. Onıñ serlevası tuzluq. Çoqusı bu yer aqqında bilmey, amma bu taraflarda olsañız, mıtlaqa şu qayanı ziyaret etiñiz. Yerli sakinler bu yerge Qaşqaval qayası deyler. Kerçekten de bu mahsulatqa oşay. Resmiy tuzluq türkiy adı da tesaddufen peyda olmadı. Evel-ezelden bu dağlar tuzluqnı añdırğanı aqqında er kes ayta edi, şunıñ içün oña böyle ad berdiler. Köyniñ yalı kenarı pek güzel ve oñaytlı. Mına endi baarniñ soñunda o raatlanğan insanlarnen tolu olacaq. Şimdi ise mında güzel etip kezmek mümkün ve, elbette ki, acayip manzaralar, temiz ava sizni mıtlaqa ayrette qaldırır. Biz ise devam etemiz ve nevbetteki toqtav yerimiz, Quru özen. Siz azırsıñız? Güzel Qırım dağlarda ve deñiz yanında yerleşken Quru özen mıtlaqa sizni ayrette qaldırır. Şimdi ise köynen tanış olacamız. Tamam Quru özenden Demirci dağına köterilmek içün oñaytlı turistik marşrutı bar. Al-azırda köyde biñge yaqın insan yaşay. Quru özen, eñ populâr turistik köylerden birisidir. Ulu Özen köyüniñ güzel camisi tamam töpesinde yerleşti. Şunıñ içün onı er bir noqtadan körmek mümkün. Allağa şükür, bu güzel mekânda da ezan yañğıray. Deñizniñ tübü mında taşlı, şunıñ içün eki-üç metr terenlikte ep bir deñiz tübüni ve taşlarnı körmek mümkün. Yalısı mında uzun ve keniş, şunıñ içün er kes içün yer tapılır. Bu taraflarda bütün dünya içün unikal olğan şarap çeşitlerini yapalar. Bütün dünyada yekâne olğanı sebebinden bu Qırımnıñ ğururı sayıla. Olar arasında Sedmoye nebo knâzâ Golitsına ve Maloreçenskiy portveyn. Belli olğanı kibi, Cenübiy yalısında iklim yımşaq ve şifalı. Şunıñ içün deñiz yalısına kelip, siz klimatoterapiyanı keçire bilesiñiz. Nasıldır bir şekilde deñiz qarşısında oturasıñız ve nefes alasıñız. Elbette, bu malümat şaqa degil. Çoqusı alimler, kerçekten de bir çoq hastalıqlardan azap çekken insanlarğa tamam deñiz yanında çoq vaqtını keçirmek teklif eteler. Yayınımıznıñ başında aytqanı kibi, tamam Quru özende Ulu Özen Qara deñizge kire. Seyahatlarğa paralarnı masraf etseñiz de, ep bir özüni bay duyacasıñız. Çünki dünyada eñ palı şey, bu unutılmaz teessuratlar. Acayip teessuratlarnen er vaqıt sizlernen paylaşmağa azırmız. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence, Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.